Guapísimo este pueblo. Vaya pasada. Mira qué chula. Mira, este agua baja todo de por ahí, que de momento no ha llovido mucho, pero bueno, ya tenemos bastante agua en la fuente. Vaya cantidad de castaños que hay aquí. Mira, tío, mira con vídeo. Bueno, sí, mira, hay castañas. Mira, yo no tengo ni idea de setas, pero igual algún seguidor nos puede comentar a ver si este tipo de setas se pueden comer o no. Hay más aquí. Hay más aquí. Mira, aquí tenemos el típico somier, puerta para pasar, para que no escape el ganado. Mira, completamente cristalina el agua, ¿eh? Porque no te puedes apoyar en ningún sitio. Y bueno, no lo veo muy fiable, la verdad. Pero bueno, hay que pasar por aquí.